ni amakuru ari kuvugwa hirya no hino, ni amakuru ari kuvugwa mu karere ka Gasabo ko umupolisi ukuriye abandi abashe kuba yakwitaba Imana. Ariko muri aka kanya mbahaye ikaze rero, ni wa mungu wanyu usanzwe ubaheriza amakuru y'ukuri ndetse amakuru ari ya nyayo, ari update kugira ngo abashe kuba yabagezaho n'andi makuru abashe kuba anyura ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Mbahaye ikaze, nitwa Didier. Niba rwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu kanda ku buto subscribe ukandi no kunzogera kugira ngo video zose tubashe ko twakora zitaze kugera ako kanya. Tubahaye ikaze. Reka nongere mbashimire rero mwebwe mukunze kuba mwakanda kuri iyi video yacu kugira ngo mukomeze kuba mwayireba, mubashe kuba mwamenya amakuru ya nyayo ndetse amakuru ari update kuri urupfu rw'umupolisi mwabashe kuba mwabona hano ngaha muri screen yawe. Ndagira ngo mbahaye ikaze rero kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa ukuri nyakuri ndetse n'ukuri kuri kubashe kuba rwashirwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ndetse hakurya ndetse no hakuno. Tubahaye ikaze rero, ariko aka kanyangaha bashe kuba bakora ifoto igaragaza ko mu karere ka Gasabo habashe kuba haburira umupolisi akabasha kuba yahaburira ubuzima bikarangira apfuye. Ariko ndagira ngo mabwize ukuri yuko ahangaha ni imbere yanyu kugira ngo mbahe ukuri kwanyu kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa amakuru rero, amakuru meza ari update, amakuru ya nyayo kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa nuko uyu mupolisi nta kibazo afite kandi ari muzima, ari uburyo bw'abantu kugira ngo babashe kuba babonamo views cyangwa se ubuzima bwabo bukomeze kuba bwazamuka cyangwa se bakomeze kuba babonamo amafaranga, ariko bibashe kuba byanyura mu bintu bijyanye n'amanyanga ndetse no guteka umutwe. Bivuze ko aya makuru rero atari aya nyayo, ari byo kugira ngo abantu bakomeze kuba babona views ukibibona kubera ko uyu muntu asanzwe akomeye, kugira ngo uhite ubigirira ubwoba, uhite ubireba ku kanya ubundi ubashe kuba wamenya ukuri kwa nyako mbashe kuba naguhereza. Ni wa mugwanyu rero Didier usanzwe ubaheriza amakuru ya nyayo. Thank you very much, turabakunda.